Ах, туландар. Российский жолуктар. Норковый жолуктар российский. Мына. Светлый. Да, бұл жағы утепленный мінекет, туландар. Российский жолуқ сұрағандар, норковый жолуқ сұрағандар, норковый платки. Разные расцветки, чисто Россия. Мінекет, светлый. Балары 11-12 мин сомдан түшіріп береміз. Заказ қылсаңыздар, Қырғызстан бойынша доставка бекер, ақысыз жеткіру, туғандар. Доставка бесплатная. Отправка сделаем, цена 12 000, 13 000. Скидку сделаем. Окей, тумалықтар бар, туғандар. Норковый жолықтар сұрағандар үшін тарту там. Окей. Женский шапкалар. Мұской болындай тумақтар, кепка тумақтар. 6,5-7 мин сомдан жоғары. Качествалары жақшы, норкалар, мехтер айвай соны. Заказ қылсаңыздар, жеткізіп береміз. Жаңа сусарлар бар. Окей. Сусарлар. Сусарлар 15 мин, 16 мин сомдан жоғары тұрғандар. Жақшылары 35 мин, 40 мин кешейді. Тебетейлер бар. 7-8 мин сомдан жоғары тебетейлер. Ушанкалар, мінекей. Ушанкалар, сол ушанкалар да келді. Российский. $100 жоғары. Мінекей, тұрғандар. Ушанкалар. Сұралар болса, WhatsApp арқылы қайдасаңыздар болады. Доставка бар. Көрісінше.